Dan Serambi Meukah nyoe lôn peugah hai adék-adék KPA mandum, ureuëng chik-ureuëng chik droe mandum, Serambi Meukah nyoe kon ata geuboh lé Soeharto, kon ata iboh lé Megawati, kon ata geuboh lé ulama-ulama Aceh, kon. Serambi Meukah nyoe nyang geuboh nan lé Rasulullah seundiri. Soe boh? Rasulullah. Nyang jaga kuburan Rasulullah Syekh Ismail, bak simalam geumeuleumpoe lé Syekh Ismail. Tabeudôh gata Syekh Ismail tacok surat na padub boh surat Al-Quran nyang ka lôn simpan lam Ka'bah Baitullah. Tajak mé limong boh beunua tayue jak baca lé. Pat nyang jeuet dibaca surat nyan, disinan kheueh leutaknya Serambi Meukah. Geukheun lé Rasulullah seundiri bak Syekh Ismail. Geubeudôh Syekh Ismail nyang jaga kuburan Rasulullah, geucok surat lam Ka'bah Baitullah geujak mé limong boh beunua. Nyang peurtama beunua Amerika, han jeuet dibaca surat nyan. Nyang keudua beunua Afrika, han jeuet dibaca. Nyang keudua beunua Eropa tidak mampu dibaca. Nyang keulhèe beunua Australia, han jeuet dibaca. Tinggai beunua Asia saboh teuk. 80 thon peurjalanan Syekh Ismail geujak mé surat nyan. Hana saboh nanggroe nyang jeuet dibaca surat dalam Ka'bah Baitullah nyang geuyue baca lé Rasulullah. Tinggai beunua Asia. Beunua Asia nyoe geutamong dah u samudra. Aceh nyoe pada awai samudra. Mandum samudra. Golom geukapleng-kapleng Aceh Pidie, Aceh Utara, Aceh Timu, Aceh Teungoh golom. Mantong samudra. Ontok keunoe samudra 80 thon dalam peurjalanan, meurumpoklah sidroe aneuk muda ngon Syekh Ismail. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Dari pane, Teungku Syekh?" "Ulôn tuan dari Meukah. Lôn jak mé surat nyoe geuyue baca limong boh beunua, peuet boh beunua hana mampu dibaca, teumasok tinggai beunua Asia saboh treuk." Aneuk muda nyan keutika nyan umu 20 thon. "Jeuet lôn baca?" aneuk muda nyan. "Jeuet, Abu. Silakan baca." Dicok lé aneuk muda nyan dibaca sampai seuleusai leungkap deungon makna. Teukeujot Syekh Ismail, tanyong lé Syekh Ismail, "Soe teuma nan gata nyak nyang baca surat nyan?" "Peuet boh beunua ka lôn jak lôn baca surat, beunua Amerika, Asia, Eropa, han jeuet dibaca surat nyan. Ontok keunoe u samudra nyoe barô jeuet dibaca. Soe teuma nan gata nyak?" Geujaweueb lé aneuk muda nyan, "Nama ulôn tuan Malikus Saleh." Nyan keuh Malikus Saleh, Teungku Syekh nyang lôn peugah bunoe, keuturonan daripada Sayyidina Umar. Malikus Saleh kuburan di Pasè, di Geudong Pasè Keudeue Barôh, toe-toe ngon kuburan Raja Bakôi. Di gaki kuburan Raja Bakôi, di gaki peurumoh kuburan Raja Bakôi, kuburan Raja Bakôi leubeh panyang kuburan asèe ngon panyang kuburan Raja Bakôi, kareuna berdosa deungon